Tēnā koutou e te whānau ko Kāhira Rau ahau. Nō Ngāti Raukawa ki te tonga, Te Āti Haunui a Pāpārangi me te ao Pākehā ōku tīpuna e mihi ana ki a koutou, nō reira, tēnā koutou katoa. I whānau mai au i Ōtautahi. I tipu ake ai au i Te Waipounamu i Tāmaki Makaurau hoki. Kei Waikanae ahau e noho ana ki Aotearoa. He kaitautoko ahau, he kaiāwhina hoki i roto i ngā momo rōpū i ngā hāpori. Ko te mea tino pai ki ahau ki āku mokopuna e rua. Engari ko te mea tino pai rawa atu ki ahau, ko āku kurī e ono. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Uh, kia ora e te whānau, my name is Kahira. Um, I was born in Christchurch and I was brought up there and also in Auckland. And I'm currently living in Waikanae. Uh, my te reo journey has been long, like many of us. Like I've learned little bits um, over the years and then you, then I you stop and then you come back to it. And so I've been on this journey now probably for the last two to three years and I'm loving the people that I'm meeting and just the little bits that that I'm learning along the way um, and really looking forward to sharing this part of my journey with you all and just seeing how um, we can support and help each other as we go along. Uh, Yeah. So he waiata tautoko. Um, hmm. Ehara i te mea noa nāianei te aroha Nō ngā tūpuna tuku iho, tuku iho Te whenua, te whenua, te oranga o te iwi, Nō ngā tūpuna, tuku iho, tuku iho. Whakapono tūmanako, Te aroha, te aroha, Nō ngā tūpuna, tuku iho, tuku iho. Nō reira e te whānau, kia kaha ki te ako i te reo Māori, kia kaha ki te kōrero i te reo rangatira ao i te pō, nō reira tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Mauri ora!